Rajakhor agulino traffic free khlainani naharmungo swrangsal diboro Bottola amchai berai naikha traffic SP Maniklal Das. Lamao bike, scooty eba malkhung parking khlainairokno kerongni lama twi saktharmung naharjaknai hwnwi sakha traffic SP Maniklal Das. Smart City ni tei kaisa bumung traffic jam hwnwi mung narwk phano mungsa chaya tongglak kha. Traffic jam ni bagwi Rajakhor agulio belaino kotor jwngjalo klaikha thanglaisuk khlainairok. Phiyaba thalik buphang chajak traffic department tauno ongkhor kheno kotor kwmangmao klainani nango tong kosong lukurok. Phungni hor jora salbrumno jam nangjak Rajakhor agulini kisasuk amchaini lahar. Phiyaba silai patham kwrwi yakbukcha choba khlainai sengkrak hai khe amang siming simi chajak traffic bedek. Kha khamungni silai Rajakhor agulini laharo ongkhorkha auto tei tomtom malkhung. Traffic rules no yasima phunugwi Rajakhor agulini lahar gwnangwi dokhol khlaijak auto tei tomtom malkhung. Je musungwi je khakatwi chalok laikha borok, borokni auto tei tomtom malkhung. Phiyaba kwrwi traffic bedekni bwkhaktwi mungsa saktharmung. Helmet kwrwi bike tei scooty malkhung chaloknairokno CC camera ni video record nawi fine ni notice rohornani simino traffic bedekni samung ongsio. Abo hai tongkhoro Rajakhor agulio baiwi kwlaikha traffic controlling system tei kwchang tongkhor. Official leave pai duty join khlaimani yagulo koksilchamungni poja bangra boksai naharwi swrangsal diboro Bottola amchai berai naikha traffic SP Maniklal Das. A jorao bini logio tongkha Sodor SDPO Deboprasad Dotto tei traffic DSP no khobwi traffic police ni kubun ojamarok. Lamao bike, scooty eba malkhung parking khlainairokno kerongni lama twi saktharmung naharjaknai hwnwi sakha traffic SP Maniklal Das. আজকে আমরা বিশেষ করে বটতলা এরিয়াতে, আমার সঙ্গে এসডিপিও সদর আছেন, আমাদের ডিএসপি ট্রাফিক ওনারা আছেন, বটতলা আউটপোস্ট এবং ট্রাফিকের যারা এখানে কাজ করছে তাদেরকে নিয়ে আমরা এখানে দেখলাম, এরিয়াটাকে ভিজিট করলাম। এখানে দেখছি আমরা যে এখানের যে অ্যাভারেজ স্পিড ভেহিকেলের, সেটা নর্মাল থেকে একটু নিচে আছে। তো এটাকে কিভাবে ইমপ্রুভ করা যায়, তাহলে এখানে যে যানজটের যে সমস্যাটা, সেটা হয়তো কিছুটা হলেও কম হবে। তো আমরা কিছু জিনিস এখানে আইডেন্টিফাই করেছি, তো ইমিডিয়েটলি আমরা সেগুলো অ্যাকশন নেব। তার মধ্যে আমরা প্রধান যে কারণগুলো দেখেছি, যে যারা লোকাল শপকিপার্স আছে, ব্যবসায়ী আছেন, তাদের যে বাইক বা ওনাদের যে যানবাহনগুলো রাস্তার উপরে রেখে দিচ্ছে। কিছু কিছু আনঅথরাইজড হকার্স আছে, যারা রাস্তা দখল করে বসে আছে। কিছু কিছু এখানে অন্যান্য জিনিস আছে, যেরকম মুভমেন্টের ডাইরেকশন, সেগুলো আমাদের যে ট্রাফিক রুল আছে সেটা সাপোর্ট করছে না, সেগুলো আমরা এনফোর্স করছি। তো যারা এখানে লোকাল ব্যবসায়ী আছে, ওনাদেরকে আমরা অনুরোধ করছি যে নিয়ারেস্ট যে পার্কিং জোনগুলো আছে, সেখানেই পার্কিং করতে হবে। দোকানের সামনে রাস্তার উপরে কোনো পার্কিং করা চলবে না। এখন আমাদেরকে এটা নিশ্চিত করতে হবে, যাতে এটার জন্য কোনো ট্রাফিক জ্যাম না হয়। আর যারা আনঅথরাইজড ভেন্ডার আছে, ওনাদেরকে আমরা সুইটেবল লোকেশন বা কি দেখবে, যারা অ্যাপ্রোপ্রিয়েট অথরিটি আছে ওনারা দেখবেন। কিন্তু আমরা চাই রাস্তা যেটা আছে, রাস্তাতে কোনো হকার্স থাকতে পারবে না। এতে ওনাদেরও অ্যাক্সিডেন্ট হওয়ার ভয় আছে, প্লাস ওনাদের কাছে যারা কাস্টমার আসবে ওনাদেরও ভয় থাকবে। তো রোড সেফটিকে নিশ্চিত করার জন্য এইসব পদক্ষেপগুলো আমরা নিয়েছি এবং এগুলো কন্টিনিউয়াসলি চলতে থাকবে। ধন্যবাদ। Rajakhor agulino traffic free khlainani bagwi dal bidal saktharmung naharnani nangnai tabuk haste hapang. Rajakhor aguli bisingo auto tei tomtom malkhungno mapping khlaiwi kaisa lama tei simino Rajakhor agulini phataro ongkhorwi thangnani lama swnamwi rwnani nangnai. Battery bai cholinai rickshaw-no bo joto laharono chaloknani gosimung riya tongnani nangnai. Abo hai kheno lama kinaro phalnokni manwi khwnwi tikhlaiwi berainairokni sakao naharnani nangnai kwrak saktharmung. Hapang bebakno saiman phano Phiyaba Rajakhor Agulino traffic free khlainani bagwi naharliya mungsa saktharmung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.